Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ian da·alni koborde East Jaintia Hills Umkiang songba gittimo BSF-rang walni somaio re·baenba ian dake public-rangni tusie dongengarangko attirang ra·pile, ruarang ra·pile aro go·olrang ra·pile re·baenba golmal ka·anirangko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·enga. Ia ong·a obostan June-ni 19, 11 bajimang somaio ia walni somaio re·bae ian dake public-rangni tusie dongarangko hala ka·enganiko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·enga. Ia nibo na·simang ruarang ra·bitpile indake re·baaniko nikna gita man·enga mo ripengrang. Ia video da·o indakpilen viral-ba ong·enga. Uni giminsa na·simang sakantinan bang·gija video-ni clips-ko ra·bae na·simangnaba share ka·atenga. Jedakode na·simang sakantiba ia indake border security-rangni ong·gija sikgija dake roanirangko jedakode nikna gita man·gen inbachi na·simang sakantinan bang·gija share ka·aniko dakatpaenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-kosa na·simangna ra·baenga. Jerangan gital ong·e channel-ko niengachim na·simang subscribe ka·e donana gita gualpanabe ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.